Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua. Pemirsa yang beriman, dalam sebuah kisah diceritakan bahwa ketika Allah Jalla hendak menurunkan bencana banjir besar kepada kaum Nabi Nuh alaihissalam yang ingkar, maka Allah Jalla memerintahkan agar Nabi Nuh alaihissalam membuat sebuah kapal besar bagi pengikut-pengikutnya serta untuk menyelamatkan hewan-hewan yang telah ada pada zaman itu. Maka Allah Azza wa Jalla memerintahkan Nabi Nuh alaihissalam agar membawa setiap hewan berpasang-pasangan naik ke kapal tersebut. Ketiga, azab banjir tersebut diturunkan. Iblis laknatullah juga turut menyertai ikut dalam pelayaran kapal Nabi Nuh alaihissalam tersebut. Tujuannya, tak lain dan tak bukan, adalah untuk mengganggu pelayaran kapal itu kelak. Setelah semuanya dapat dikumpulkan masuk ke dalam kapal tersebut, maka mulailah kapal Nabi Nuh Alaihissalam tersebut berlayar mengelilingi dunia. Sepanjang pelayaran tersebut timbul beberapa permasalahan serta keajaiban, dan kapal terus berlayar tanpa mengetahui kemana arah yang hendak dituju. Karena tujuannya semata-mata hanya untuk menyelamatkan diri dari bencana banjir tersebut, namun tak disangka-sangka timbul masalah besar di atas kapal itu. Karena segala kotoran yang dibuang oleh para binatang telah memenuhi kapal Nabi Nuh alaihissalam tersebut, hal ini membuat keadaan kapal menjadi tak nyaman bagi para pengikut Nabi Nuh yang berada di kapal itu timbul berbagai macam penyakit menyerang mereka Hal ini kemudian menyebabkan timbulnya rasa kurang senang dari para pengikut Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh hanya melihat dan terdiam dan menyerahkan urusan ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi Nuh pun berdoa serta memohon pertolongan dari Allah Azza wa Jalla agar dibukakan jalan keluar dari permasalahan ini. Ya Tuhanku, bahteraku telah penuh dengan najis. Maka berilah petunjuk agar aku dapat menyelesaikan semua permasalahan ini. Kemudian malaikat Jibril menemui Nabi Nuh dan memerintahkannya untuk mengusap dahi seekor gajah. Setelah arahan itu disampaikan, maka Nabi Nuh alaihissalam mengusap dahi seekor gajah yang ada di depannya atas kuasa Allah Subhanahu wa taala maka keluarlah sepasang babi jantan dan betina dari belalai gajah yang diusapkannya semua pengikut nabi nuh yang menyaksikan tampak keheranan dengan peristiwa ajaib tersebut kemudian pasangan babi tersebut memakan semua kotoran yang menumpuk di kapal tersebut sampai bersih tanpa tersisa sedikit pun karena itu adalah makanannya Tampak Nabi Nuh lega karena masalah yang dihadapinya telah selesai. Tapi malangnya iblis yang telah menyusup dan ikut dalam pelayaran tersebut menyaksikan kejadian munculnya babi itu telah menimbulkan rasa benci serta cemburunya terhadap moksizat yang Allah berikan kepada Nabi Nuh alaihissalam. Maka iblis pun membuat onar dengan turut mencoba untuk mengusap bagian belakang tubuh seekor babi. Dengan takdir Allah Azza wa Jalla, lalu muncullah dari hidung babi tersebut tikus jantan dan betina dalam jumlah banyak. Tikus-tikus tersebut kemudian menggigit papan-papan dan barang-barang yang ada di dalam kapal. Nabi Nuh heran dari mana sebab datangnya semua ini, sehingga semua barang-barang yang ada di kapal habis dan rusak, ucap Nabi Nuh keheranan. Tikus yang banyak itu tak hentinya melakukan kerusakan di dalam kapal tersebut, sehingga dikhawatirkan oleh Nabi Nuh kapalnya akan tenggelam. Jika kejadian ini terus berlangsung, maka Nabi Nuh pun berdoa kepada Allah, seraya memohon pertolongan untuk menangani permasalahan tersebut. Maka Allah mengutus malaikat Jibril mendatangi Nabi Nuh dan memberitahukannya bahwa... Yang melakukan ini semua adalah akibat ulah dari iblis. Lantas, malaikat Jibril menyampaikan kepada Nabi Nuh agar mengusap bagian belakang tubuh singa. Maka, Nabi Nuh pun mengusap bagian belakang tubuh singa. Ketika Nabi Nuh mengusap, maka keluarlah kucing jantan dan betina dalam jumlah banyak, yang kemudian segera memburu dan memangsa tikus-tikus yang ada di dalam kapal tersebut dengan cepat. Hingga memusnahkan tikus yang terakhir, dan sejak itulah terjadi permusuhan antara kucing dan tikus hingga kini. Begitulah sejarah penciptaan babi: tikus dan kucing di bumi semasa zaman Nabi Nuh Alaihissalam, terlepas dari percaya atau tidak percaya. Hal ini sebagai penambah pengetahuan kita tentang keberadaan binatang-binatang yang ada di sekitar kita. Karena segala yang ada di bumi ini pasti ada sebab dan berakhir dengan sebuah akibat, dan segala sesuatu pasti ada sebab-sebab yang terkandung di dalamnya. Tinggal kita sebagai manusia yang diberi akal oleh Sang Pencipta untuk selalu memahaminya. Oke, pemirsa yang budiman, itulah kisah sejarah terciptanya babi tikus dan kucing di atas kapal Nabi Nuh. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.